Shalom. Salam sejahtera di hita saluhutna, damang dainang. Tangiangnami, Tuhan ma na tongtong mangaramoti saluhutna parngoluonmuna di dia pe hamuna maringanan, jala dipasupasu Tuhan nang angka ulaonmuna siganup ari. Bagasan tingki on naeng tangiangta hata ni Debata, alai jumolo ma marsada ni roha hita, martangiang hita. Dame ni Debata na sumurung sian nasa roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata na saur tu hita di apala partingkian on dienet ma i sian buku panurirang Daniel, bindu 12, mamungka ma i sian ayat 1 sahat tu ayat 9. Daniel bindu 12 ayat 1 sahat tu ayat 9, on ma hata ni Tuhan, tapaihutihut ma di bagasan rohanta be. Dung i di tingki uju i, hehe ma Mikael, induk na balga i, na hehe humongkop angka anak ni bangsom. Jadi masa ma tingki hagogotan na so dung dumatangi, olat ni dung adong bangso sahat ro di tingki panimpuli. Alai apala di tingki na sasada i ma malua bangsom, dohot angka na jumpang tarsurat di bagasan pustaha hangoluan. Jala torop sian halak na modom di bagasan orbuk di tano i tarsunggul sogot, na deba tu hangoluan salelenglelengna, na deba tu haurahon marragamragam, gabe biasbias salelenglelengna. Jala halak angka na pantas marroha, marsinondang sogot songon sondang ni langit. Jala nasida angka na manogunogu torop halak tu hatigoran, marsinondang sogot songon bintang ro di salelenglelengna. Ia ho ale Daniel, tabunihon ma angka hata i, jala sahapi pustaha i, paima jumpa tingki panimpuli. Jadi torop halak manulingkit hata i, gabe tamba situtu parbinotoanna. Dung i marnida ma ahu Daniel, gabe ida ma, jongjong disi dua halak na asing, na sada di baribaon ni batang aek i, na sada nari di baribana i. Dung i ro ma hata ni na sada mandok tu baoa i na marpangkean hori, na jongjong di atas aek di batang aek i: Sadia leleng on asa jumpang ujung ni angka halongangan on? Dung i hubege ma soara ni baoa na marpangkean hori, na jongjong di atas aek di batang aek i. Laos dipatoltol ma tanganna siamun dohot hambirang dompak banua ginjang, asa marmangmang ibana tu Ibana na mangolu salelenglelengna, ingkon jolo salpu sada tingki, dua tingki dohot satonga tingki naung binuhul hian. Jala dung pe sohot parserahan ni pasipasi sian bangso na badia i, i pe asa marujung saluhutna i. Jadi hubege do nian hata i, alai ndang dapot rohangku, gabe ningku ma: Ale tuanku, aha do apala ujung ni saluhutna i? Alai ninna ibana ma: Laho ma ho ale Daniel, ai ingkon buni jala tarsahap angka hata i sahat ro di tingki panimpuli. I do panjahonna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Taingot do hurasa film na mansai terkenal di taon 2012, na marjudul Taon 2012. Dua halak na maraleale na gabe sutradara di film i, na margoar Roland Emmerich dohot Harald Kloser. Dipatupa nasida film na mansai uli, na manggombarhon songon dia hasusuda ni portibi on. Di bagasan film i digombarhon do na ingkon terjadi badai matahari. Akibat di badai i masa ma lalo na mansai bolon jala tsunami. Jala memang menurut kalender halak Maya, ujung di kalender di nasida tarsurat tanggal 21 Desember 2012. Didok nasida, diprediksi nasida, dung sae i terjadi ma angka na so hea masa. Alai di bagasan film i diceritahon do tong, dung diboto Presiden Amerika Serikat na naeng masa di portibi on, dipatupa ibana ma sada parau dohot angka inganan na boi manampung 100.000 halak kurang lobi. Jala orang-orang tertentu do na boi dipalua, na boi bongot i ma tu parau na pinatupa i. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Di bagasan turpuk jamita na sahat tu hita di apala partingkian on, songon dia Debata patupahon sada wahyu manang sada pangungkapon tu naposona na margoar si Daniel. Di hatiha i bangso Israel, bangso ni Debata, di bagasan sitaonon do. Boasa? Ala nasida ndang olo unduk tu Debata. Dipaloas Debata ma bangso na bolon, i ma bangso Babel, manaluhon nasida di panggomgomi ni si Nebukadnesar di hatiha i. Saluhutna tartabal, baik jolma na pistar, jolma na oto, jolma na mamora, sude nang gabe tahanan kerajaan Babel. Alai anggo si Daniel, nang pe ibana gabe hatoban, gabe budak di halak Babel, alai anggo ibana tongtong do mangkaporseai Debata di bagasan parngoluonna. Nang pe hansit parnihapan na dilala ibana, alai anggo ibana dohot donganna na tolu halak, i ma si Sadrak, si Mesak dohot si Abednego, tongtong do nasida marhaposan tu Jahowa. Jala ala diboto Debata do songon dia hatoguon ni haporseaon di si Daniel, pola Debata mamangkulingi ibana marhitehite angka pangungkapon. Di turpuk jamita di hita di apala partingkian on, anggo tajaha mulai sian ayat bindu 11, tangkas do ragam pangungkapon na pinatupa ni Debata. Alai tarlumobi ma di bindu 12 on, dipatupa Debata sada pangungkapon songon dia do ujung ni portibi on. Aha do na naeng masa, jala aha do na naeng pamasaon ni Debata. Apa yang terjadi ketika akhir zaman? Di bagasan turpuk jamita na sahat tu hita di apala partingkian on, tangkas dipabotohon Debata na naeng masa tu bangso Israel. Didok ibana, dung i di tingki uju hehe ma Mikael, induk na balga. Sada surusuruan ni Debata na tongtong disuru Debata mandongani bangsona. Songon na sinuru ni Debata di tingki na manjumpangi sada parompuan na margoar si Maria di Jerusalem. Dung jongjong ibana, gabe ibana ma panggomgomon di angka jolma partigor. Jala molo nunga ro ujung ni portibi on, akhir zaman, Allah menggambarkan, firman ini menggambarkan saluhutna torop halak na modom di bagasan orbuk. Semua orang yang sudah mati akan dibangkitkan tanpa terkecuali. Entah dia orang baik selama dia hidup, atau dia orang jahat selama dia hidup. Tetapi pada masa penghakiman, saluhutna jolma naung mate i dipangolu Debata. Na naeng uhumon ni Debata hombar tu angka pangalahona. Anggo angka jolma partigor, didok do di bagasan turpuk on, gabe marsinondang ma nasida songon sondang na sian Debata. Na deba tu hangoluan salelenglelengna. Na deba tu hauraon na marragamragam, na marbiasbias salelenglelengna. Adong dua gombaron. Na parjolo sahali, ketika terjadi penghakiman akhir zaman, maka setiap orang yang percaya kepada Tuhan, mereka dibangkitkan untuk memperoleh kehidupan yang kekal. Tetapi orang yang mati oleh karena kejahatan dan keberdosaannya, dia dibangkitkan kembali, tetapi untuk mendapatkan hukuman yang kekal. Di bagasan ayat patoluhon, jala halak angka na pantas marroha marsinondang do sogot songon sondang ni langit. Jala nasida angka na manogunogu torop halak tu hatigoran marsinondang sogot songon bintang ro di salelenglelengna. Amang inang, huria na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Na gabe porlu sungkunonta gomos tu bagasan roha dohot haporseaonta. Ise do na ingkon pabangkiton ni Debata na manjalo sondang na sian Debata? Ahu do i manang hamuna? Manang hita dipabangkit Debata di paruhuman na parpudi na naeng mandapot hangoluan salelenglelengna do manang hamatean salelenglelengna? Tangkas ma on tarajumi di bagasan parngoluonta. Dung dipabotohon Debata taringot tu ujung ni portibi on, akhir zaman, disungkun si Daniel ma dohot i ma baoa na jongjong dua halak, rap dohot baoa na patorangkon na mamangke abit, na mamangke abit na marsondang, manang anggo di bagasan ayat 7 didokkon, dung i hubege ma soara ni baoa na marpangkean hori, na marpangkean hori. Amang inang, aha na disungkun di si Daniel? Andigan do masa i? Aha do na disungkun i ma na asing muse nang na jongjong di batang ni aek i? Andigan do masa i? Alai aha do alus di na marpangkean hori? Molo angka pande bisuk Padan na Robi mandokkon aha do alus ni Debata taringot tu sungkunsungkun i? Dipaboa Debata do sadihari? Alusna daong. Boasa? On ma na gabe sungkunsungkun. Boasa ndang dipaboa Debata sadihari do ujung ni portibi on? Anggo tajaha di bagasan buku di si Markus, songon dia Jesus Kristus pabotohon soal harorona na paduahalihon tu angka siseanna. Didokkon Tuhan Jesus do di bagasan boaboana i, ingkon masa ma angka na so na masa. Jongjong angka panurirang pargapgap, terjadi parporangon, terjadi haturaparon. Na marlapatan songon dia, Jesus Kristus pe ndang dipabotohon Ibana sadihari tingkina. Na di bagasan turpuk on pe songon i. Boasa? Na rumingkot ndang soal tingkina. Alai na rumingkot Ibana pasti ro. Saulak nai. Na rumingkot ndang soal sadihari tingkina, alai na pasti Ibana ro. Jadi menjadi bagian kita yang harus kita kerjakan itu bukan menanti tanpa ada pekerjaan. Tetapi yang kita kerjakan adalah mengerjakan keselamatan dalam menyambut Dia. Na gabe sungkunsungkun, molo nunga ro Ibana na paduahalihon tu portibi on, nunga rade hamu na manjangkon? Nasa jolma naung porsea tu adopan ni Debata, na rumingkot di bagasan parngoluonna, ibana mangulahon angka ulaonna di bagasan hatigoran. Ibana mangulahon angka haluaonna hombar tu lomo ni roha ni Debata. Dia mengerjakan keselamatannya. Itu yang terpenting. Maka pada saat ini yang harus kita tanya, begitu dalam ke dalam kehidupan kita, "Tuhan, apakah aku sudah siap menerima kedatangan-Mu atau belum?" Molo ndang rade dope hamuna amang inang, parade hamuna ma dirimuna asa partohap hamuna di harajaon ni Debata. Huria na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Aha do na naeng botoonta sian hata ni Debata on? Na parjolo sahali, marhitehite hata ni Debata on naeng patoguhon haporseaonta. Molo ro Tuhan Jesus Kristus, na gabe panondang ma hita, na gabe manjalo hangoluan na saleleng-lelengna ma hita. Na marlapatan songon dia? Selama masih ada kesempatan, maka sekarang kita persiapkan diri kita memakai kesempatan ini mengerjakan keselamatan sebagaimana yang Tuhan inginkan. Maka ketika Tuhan datang nanti yang kedua kalinya, membawakan penghukuman, maka yang menjadi bagian kita adalah kehidupan yang kekal. Amang inang, huria na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. On tingkina hita paradehon diri manjangkon haroro ni Tuhan na paduahalihon marhitehite angka ulaon na denggan. Na mangihut damang dainang, sian hata ni Debata on naeng dipaingot hita. Molo di bagasan patujolo nangkaning na hami dokkon, songon di film i, orang-orang tertentu, orang-orang yang anak-anak pimpinan, anak-anak presiden, anak-anak pejabat, orang-orang berduit itu yang masuk ke dalam kapal yang dipersiapkan oleh Presiden Amerika. Alai anggo hita daong. Entah siapa pun itu. Entah engkau miskin, entah engkau kaya, entah engkau pejabat, entah engkau tidak pejabat, tetapi ketika Tuhan datang, engkau hidup benar di dalam kehidupanmu. Selama engkau hidup, maka engkau akan menerima mahkota kehidupan. I do na didokkon hata ni Debata. Jala halak angka na pantas marroha marsinondang. Jolma na pantas marroha, berarti jolma na martuhan. Alani i damang dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, marhite-hite jamita dipaingot hita, ganup keluarga, ganup ima haporseaon, ganup halak, asa gabe jolma na pantas marroha hita di bagasan parngoluonta. Molo songon na didokkon Tuhan Jesus Kristus, tanda-tanda ni harorona na paduahalihon, nunga lam jonok, alai ndang i dope. Alai nunga lam jonok do haroro ni Tuhan na paduahalihon tu portibi on. Taparade dirinta. Kita layakkan hidup kita menjadi orang yang pantas menerima mahkota kehidupan supaya kita menerima kemuliaan daripada Tuhan. Maka Tuhan menginginkan daripada kehidupan kita. Molo didokkon Tuhan Jesus Kristus, jaga ma hamuna asa unang dililiuhon. Berarti ulahon hamuna ma angka hatigoran na pinasahat ni angka panurirang, na pinasahat ni angka parjamita, tarlumobi na pinasahat ni Jesus Kristus. Mangolu ma hamuna di bagasan haluaon naung dilehon Jesus Kristus bagasan ngolumuna. Asa boha, asa molo nunga ro Tuhan i na paduahalihon, gabe partohap hamuna di harajaon na so ra suda. Huria na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, marhite-hite jamita on dipaingot hita, Tuhan i pasti ro do. Alana Tuhan i pasti ro, jala didokkon Tuhan Jesus Kristus, songon panangko di tonga porngit do Ibana ro. Mambuat uhum dohot hatigoran. Nasa jolma na mangolu di bagasan hatigoran, partohap di harajaon ni Debata. Alai nasa jolma na dao sian hatigoran ni Debata, uhum ni Debata do na saut tu ibana. Akhir zaman dekat. Persiapkan dirimu mulai daripada detik ini, saat ini. Sambut kedatangannya dengan iman yang benar dan pekerjaan yang benar. Amin. Martangiang hita. Mauliate Tuhan, hupasahat rohanami tu Ho, di denggan ni basam naung dilehonmu tu bagasan ngolunami. Nunga taruli hami marhite-hite hatam ale Tuhan. Ajari ma hami, asa tongtong manghangoluhon hatam on, asa gabe partohap hami di harajaonmu na so ra suda, molo ro Ho na paduahalihon. Mauliate Tuhan. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu adopanmu. Amin. Shalom, Tuhan memberkati.